Le soleil commençait à peine à caresser les terres du nord. Lucie arriva au point de rendez-vous. Clara l'attendait déjà, le regard inquiet, serrant son manteau contre elle. Dès qu'elle aperçut Lucie approcher, elle ne put retenir son émotion. Elle se jeta dans ses bras. Lucie la serra aussitôt contre elle. « C'est bon, ma petite. Tu es saine et sauve. » Clara tremblait encore. « J'ai tellement peur. » Lucie lui caressa doucement les cheveux. Clara reprit son souffle avant de commencer. « En quittant le manoir, je suis passée près de l'ancienne ferme abandonnée. Je sais que je n'aurais pas dû, mais j'aimais bien cet endroit. J'y allais parfois par curiosité. » Elle baissa les yeux. « Et c'est là que je l'ai vu. » Sa voix se mit à trembler. Un immense monstre se tenait autour de la ferme. Il était gigantesque, avec deux énormes cornes et une gigantesque masse entre les mains. Je n'avais jamais vu une créature aussi effrayante. Clara poursuivit. Il ne m'a pas vu tout de suite. J'ai couru aussi vite que j'ai pu sans me retourner. Je pensais qu'il allait me rattraper, mais j'ai réussi à lui échapper. Lucie posa une main rassurante sur son épaule. Tu étais très courageuse. L'essentiel, c'est que tu sois en vie. Tu me raconteras le reste en chemin. Pour l'instant, nous devons rentrer. Clara acquiesça d'un signe de tête. Toutes deux reprirent la route vers le manoir. Une fois arrivées, Lucie réunit immédiatement Hera, Astrid et le capitaine Ishoa dans la grande salle. Le visage de Lucie était grave. Les terres du Nord ne sont plus sûres. Si des mercenaires rôdent déjà dans les parages, il est probable que d'autres dangers approchent. Nous devons éloigner Clara quelque temps. Elle regarda ses deux compagnes. Nous partirons vers le sud. Nous y resterons jusqu'à ce que la situation se calme. Le capitaine Ishoa croisa les bras avant de répondre d'une voix ferme. C'est la meilleure décision. Pendant votre absence, je resterai ici pour protéger le manoir. Mais écoutez-moi bien. Son regard se posa sur chacune d'elles. Soyez les plus discrets possible. Évitez les grandes villes, ne vous mêlez pas aux foules et ne laissez personne apprendre qui vous êtes. Il suffirait qu'un seul d'entre eux vous reconnaisse pour compromettre votre voyage. Le capitaine répéta une dernière fois d'un ton encore plus sérieux. Je vous le redis, soyez les plus discrètes possible. Astrid hocha la tête. Nous serons prudentes. Hera fit de même. Lucie échangea un regard amusé avec Clara avant de sourire. Ne t'inquiète pas, capitaine. Nous, les filles, nous savons nous faire discrètes. Nous ne sommes pas du genre à attirer l'attention. Un léger sourire apparut sur le visage d'Ishoa. Je l'espère, car cette fois, la moindre erreur pourrait coûter très cher. Quelques heures plus tard, les préparatifs étaient terminés. Les chevaux étaient sellés, les provisions chargées et les sacs prêts pour un long voyage. Lucie prit la tête du groupe, suivie d'Astrid, d'Hera et de Clara. Toutes quatre quittèrent les terres du nord en direction du sud, laissant derrière elles le manoir sous la protection du capitaine Ishoa. Sans le savoir, ce voyage allait marquer le début d'une nouvelle aventure,
pleine de mystères, de dangers et de révélations. Le capitaine Ishoa le regarda une dernière fois avant leur départ et répéta d'une voix ferme: « Je vous le dis, soyez le plus discrète possible. Évitez d'attirer l'attention. Votre sécurité dépendra de votre discrétion. » Lucie esquissa un léger sourire. « Ne t'inquiète pas, capitaine. Nous, les filles, nous savons nous faire discrètes. Nous ne sommes pas du genre à attirer l'attention. » My swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama, ow, you just like the flowers. Serve you the truth with all that goody power. You spin my head right round when you go down, when you go down, down. You spin my head right round when you go down, when you go down. From the top of the pole, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pole, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. Shawty must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's. A couple of grands, I got rubber bands. My paper planes making a dance. Get dirty, I'm like that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, I'm fire blazing, hotter than Cajun. Girl, won't you move a little closer? Time to get paid, it's maximum wage. That body belong on a poster. I'm in the days, that bottom is waving at me like damn it, I know you. You run the show like a gun out of holster. Tell me what